Ibwega muridhire wa Meru TV rukire rungiro ega ruthongiro atwina mbere kwa tukiona kanya gautirima na kairi ndeni ya metha yetu ande tuna munokire mubango wetu watuingeeme ara twina mbere kwa tukiambagiria na maramarikire metha yetu ya ndetu niko botheba mbete ni families wa Kimathi bitigire nko watu ogeni kire metha yetu tukiambiria Governor Mutahi Kahiga na ethiritwe kinambere kwa kiromba urekeri kumani na miarira bathie nambere kwa bakiaragia muthenya wa echo na arante chile ikipyo ndeni ya mathiko mamwe na ara bathie nambere kwa baitumire gikuyu kingi muno na Governor kiromba urekeri ethiritwe akiuga ukakwa kwi muntu athie nambere kwa kiringithika na njira ya mukana erengi bathie nambere kuigua bakirekagirwa. Asante sana. Jina langu ni Governor Mutahi Kahiga kutoka kaunti ya Nyeri, na siku ya leo ningetaka kuzungumzia kuhusu matamshi ambayo yalikuwa jana katika mazishi kule Laikipia, matamshi ambapo yalizungumzwa kwa lugha ya Kikuyu, na nimefahamishwa kwamba yale maneno yamekuwa ya kuwakera watu wa kutoka jamii ya Maa. Ningetaka siku ya leo mwanzo ni waambie pole kama pengine kuna mtu yeyote ambaye mambo yale yalimuudhi kwa sababu ama matamshi yale, kwa sababu kulingana nasi hatukukusudia kwa njia yoyote ile kumkera, kumkasirisha, kumkashifu mtu yeyote, awe wa jamii yoyote kutoka taifa hili, na hasa hata watu kutoka jamii ya Maa ambao ni marafiki zetu. Kuna historia ndefu kati yetu na jinsi tunavyoishi pamoja, hasa ukikumbuka kutoka wakati ule wa zama. Ukiangalia majina mengi ambayo yametokana hata kwetu, majina kama Wamaitha na mengine, yale yote yametokana na jamii ya Wamaa, na kwa hivyo ningetaka niseme pole kwao wote kama kuna mtu ambaye ameudhika na yale maneno tuliyoyazungumza jana katika mazishi, na tuseme kwamba hatukukusudia kwa njia yoyote ile kumkera au kumkashifu mtu yoyote. Pia hatukutaka kumdhihaki yeyote. Kwa hivyo ni ombi letu kwamba waweze kukubali na niseme pole. Asante sana. Ibwe nuntu bwa riboti inu na tukithina mbere na ndero chetu nwarende ndiunga ya Kawira Mwangaza na arantire Chigembe tweki nambere kwa kithukirwa na njira mwanya ni tongora na bamwe bakinambere kwa bakimemanagiria bakiwa gutie na gintu gitumi kithiritwe kinambere kwa ikionekana ndeni ya ndiunga ino inara musiasa jakumantire thiritwe kinyawa kinambere kwa kebu magiria na kwa riri mantu ma ndiunga ino mukiri wa Nkunja nawe na riboti ino. Endege togo minyi mama re imbirenge orethete gweranto imama. Na nyuma ya Gavana Kawira Mwangaza kumba kwethira ya Teresa Kamweli Gembe North ende na kwethira kiweri kundi na kirinde kubera bawe bonene kenda mantele omba kuibwatiwe ni mama ende unwe mantele na umirete na weta kikundi ni obi Kawira Mwangaza ari abyo kire musemanyo yawe na uma kubonie tingavana ni mama nontuwe neire notewe tinambere ombere kwethira nao nende onekete ni Gavana wa Isikon na Madhani ndera wa Kawira re ndwari na kwere ndwari na deradia ndwari ya kwere Kawira ro muchuna ngari je leiraria nae muntu onto imanyara patereki na muthagocho no omwari ya mutindwa na nchoma o chimani na buri gotho na muchingero ande tadia atukareti ende bawo salama bwa thoga no to komi na buthogerete ngari je le ndwari ari askari okay biara nena ngari je le chethirika iwegora mauta county kwe muntu ora Rwanda ro kinyari aborongo wachenete nkwenda kyai uyete kyako ikakwaria uma ndweri ria askari okay biara yontombi bacho murimo ngethi mamyunde ombe ampa ya askari thate na mpangari yele ngathi meombe keti ndweri nteke thima imurungu nomwe alafu ende muntu ya tuimberia magai ogwa no endere chiko na aburoni kabori yachi ono ete muntu ayo aburoni weta kwendika nitika ego matunda yego wenda je yao kukira ngwachi yaku yakangoroko
na uma bukionania ati kinya nyume ngavana ekua kuliunga ntere iji na kwicibitani manteleo mbete kwithira akimuria akiya ntere iyo miruore na indi atamirurire na monkatha ino keingi mirango nderwa cibitari yokerwe imunya na nitwira ugumaru etetatia kandarongoete kawira nonto aguora korogu arani aruorerwe ngavana ke agweya antu imbibiona na cia ngavana no gareo te alama ara ko ekibao kegerio ke ngavana na aruore cibitari ende no torongo ciende ruori kwerwerwe kama ara kawira antu bau bakuwa na batethetie muno etaro bwethie na bulani yare rwekero pipe ronywero kambe chafu antu bage beta baitatia mwera onto lengera gereito engabana na munya engabana butaitario bigibigi ibuita ceruare ende ni mbibo toera antu baga batai be kwanjerio tora maiya bokaga igaitega kengari ataunegerete gorogua ende no tokire waya oichiko nabo kire kurwa barari nabo kire musemanio yawe bakiwira ati ngavana ni mama ni baumirite na kuate ni thinene ni ombere kwithia kibatia na kubaikia mpanga no tukinya kanyamu karabatire thaini kaete thina kibo kwayana into bira byongwa to ere tu sondiso oyita nenkero ngiri 20 loina ndre yako itangwa kanyama ngiri 20 kiranto ngiri ma anto mana muwanja na bebutere ndebayire yana loyi ya baba na thimo ginya loi ginya ithano bugania batwere tote kure ano twere endure kamuntu ateka ekombe kire ane ko bina bana ore muciari loi obayira atia na to minyo bayira ende ya wengo tila ko minya kwaya na taka nkaita ngwa kanyama na intonte ko minya kwaya akethe na twere bikwana biayika ende twere katokuatere batwe mendeleo ni yeye na muntoro kominyanikire antu aitete anto bara bayero embasare ha karibu bonza ne form 4 na ne form